Kegiatan rutin di pagi hari menjemur burung perkutut di markas Toha Bird Farm yang beralamat di Desa Dorowati RT 01 RW 04 Kecamatan Kelirong. Bagi Anda para kungmania yang ingin memantau burung perkutut secara langsung, silahkan datang saja ke Toha Bird Farm yang beralamat di Desa Dorowati. Belanja bro, gini alhamdulillah pangesane. Belanja kok. Iya.